ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, सबका साथ सबका विवाद सबका प्रजस kaikia matkaning jeber slogan non ke do bom BJP सरकार रतुम bonta kidu ke la kaphan ke panong PMAY-G Hemso kekim pike patang tesi bikram krumsi thek ponlong Lason si jakong ipain ko resir ke parni la khain ko rapi deopani MSC constituency ke parlo madhuram terang arong alongta kido ke la kaphan ke panong PMAY-G 2021 to 22 Hemso penang ana ratatum longdun rintido lapen alang tum sutami aningaronglo Bonta isi ning duk me mialama bangke ning kan isi so se fleng de rapi PMAY-G Hemso kekim kerang patang pipedet ajok kedo nam piason ke nam tado lapen ajaga Hemso ke ating kabe ang hap kabe arpong semar anparta asai ke oi kedo kok ajok PMAY-G beneficiary tumpen aning kang samse chepaklang ponrinti Madhuram terang arong along PMAY-G Hemso kekim pon ke patang te kedo contractor Sivaram Rongpi modon teron atuma phan local MEC Sarban Telenga sodak pen Hemso kekim ke patang ejia phan hukum pithi Birta kirib dunlong ateng ke diopani constituency lo Hemso kekim kerang ke patang pon pi adimalong an kahumridam along local MEC Sarban Telenga BDC chairperson Elis Teron pi gram sowok rajurong hanglapen Arisang hua tumpen adimaklong humridam si jekloi jonjoni angbong cepatang pon popusi kontraktor tumpen apor hangdu News report KTV News